Somebody just come and say, the boy insult me before. Is that true? For where? Abeg, me bring am come o. For where? I never insult you before. That one na your lie. Me, I never insult you before. Even when I dey follow their Lucky Nice, I still talk am. When I dey follow Felicity that time, when I dey dey their Lucky Nice and Topolo live stream, that time you and their Topolo never get issue. So I never insult you once. Okay. No. I never insult you once. That one na lie. Lie. Yes. Continue. I never insult you once. Because na since last year I even start to dey pay attention to your live stream. Okay. Yes. You first tell me since na Facebook. So yes. So when all those things dey go on, when she take dey that Lucky Treviso house, she say Lucky Treviso dey ask her for toto. So say Lucky Treviso, whether they push am for the house, so I no remember how she take tell me the thing again. So she come tell me say she don see house, another house again for Padova. She no tell me say na one man o. Later now she come tell me say na one Ghana man na rent the house wey she dey for Padova. Na one Ghana man rent the house. And before that time, when she tell me say na one Ghana man rent the house for her, that time when she dey come dey meet me for hotel, that time when she dey with Precious, I show am one man for my TikTok. Say this man dey follow me dey talk o for years now. I no answer am based on say I dey into relationship. You understand? I say, but the man, anytime they ban my account, I get new account, the man see me, they always dey message me. I come show my friend. From there go, my friend go dey tell me say Ghana man help am. One Ghana man help am. So me no know the person. But you only dey tell me say Ghana man help am, Ghana man buy am TV, Ghana man buy am bed frame. You understand? So me, my instinct come dey tell me say, you sure say no be this Ghana man wey you show this girl so? This girl dey always dey talk about. I no just come reason now. I just chill. So that period now, I no get money. Things really hard for me. You understand? So I come tell am say, you see, now my document dey renew. You understand? I no fit travel without my passport or my document. So I wan travel go Sardinia because for there I get a lot of people when I dey do things for that time. So I wan go there go find money. You understand? She come say, okay, no problem. So when I wan go, I come follow my bros talk. My bros come say if I dey come, I carry person follow body come. I come say, okay, I come follow her talk, you go. She say yes, say she go go. I say, okay. They come buy ticket for us. When we reach airport, unfortunately, they say make I pay for my bag. And me no get money for card. So she come go. She come first me go. The next day, another person come buy me ticket. I come take go. We reach there, we dey, we see each other. I come even dey vex sef, say person wey I go meet, I no like am. You understand? I come dey complain, dey give her, say person wey I go meet, I no like am. I no know say na this kind person dem wan carry me come meet. E still come dey paro me. But when me and the guy come talk, I come gas to know say no be so the boy be. You understand? Because if you dey judge book by its cover, I see guy be, you still no to know the person well. So we come dey this guy house o. I come dey date this guy in question. So when I feel dey talk say I no like o, I come dey date the guy. Because say the guy still get mouth for the city. A lot of people don already dey talk say they no wan do anything with me and Felicity based on say we dey do saga, especially Felicity for inside. They don dey talk say they no wan do anything with us. So me, na me need money. She too still see. Continue. Wait first, before you continue. Nobody should judge her on the kind of business she has done in the past. Please. Because we know how this Europe no work, most especially ladies. Epa, me don first work before, I no lie for you. I don work for three restaurants, so I don work for Bologna, I don work for Napoli. The time when I just first new enter this TikTok, I dey work for restaurants. Even their EA, my baby sef, they go remember. Change work. Yes, because the expenses too much for me. Yeah. Na only me wan dey here. So the things, I no just fit. You understand? How old were you? Wait, wait. How old are you now? Me, I be 23 now. If you be 23 now, with all the things wey you dey talk since like 40 years, how old you come dey when you enter Europe? Epa, I dey 14 years when I enter Europe. You dey shock. No shock o. Epa, no shock, come sit down. A lot, a lot dey. That's why I tell say the bully don too much. Abeg, I don tire. Make dem leave me alone. Epa, come sit down, abeg. The bully don too much. Egbe woman, I no lie for you. I just, the way their Tompolo dey insult my mama, e no make sense. Make dem leave me. Enter Europe. I dey 14 years now. I born at the age of 16. You see why I dey talk say parents for Naija, parents for Naija, I dey come from now. This Na bad upbringing na im dey bring a lot of girls. Abeg, when na so we dey talk, I no be Edo, I be Agbo girl. Because of bad upbringing, not just Benin, not just Benin. I no dey talk say only Benin. This has to do with Nigerian parents. And the only thing that will make you to leave the house at 14 to anywhere you wishes to go is bad upbringing. No money. Yes, na Libya. No money. If na house wey love for dey work or wey get good upbringing, 14 years, you just dey finish your JSS 2 abi maybe JSS 1 or so. Yeah, I just new enter, I wan enter JS 3. I just write my JS 2 exam. I wan enter JS 3 now, comot for house. Can you imagine, my people? I'm coming for Nigeria parents here. Bringing 14 years, 15 years, 16 years to Europe must stop this year. This year is going to be very radical for most, especially the Nigeria parents. How many of you are in support of me? Because a lot of work dey wey una go do this year. I know say I'll get a lot of enemies o, but I don't care. Protect the female children. They are the future. The female children are the future. Protect them. When a woman is of age, she can also mother a child. When a woman is not of age, she can never mother a child. Continue. I just feel for you. But let me tell you something. That pain wey you carry come here today go leave you today. I mean to tell you so. No, amen, amen. I beg. I don tire. I don tire. I no lie for you. Na every day I dey take weight gain. I be slim person before, I know, but I say I wan add weight. But the more they dey put frustration for my body, I go dey reduce. People dey look me like say maybe I dey sick. I no dey sick. I dey okay. Na just overthinkness when I dey think about these people that dey drag me every market day. It is fucking too much. I don tire. They be no dey do all these things before o. They be no fit dey saga me before o. They go, if they dey drag you, I go dey drag Felicity. That's a big. So, if they so drag you said beat Felicity. If they dey drag you, I go dey beat Felicity. Until they leave you before Felicity go get peace for my hand. From today, henceforth. Share the live. So when me and Felicity travel, I no lie for una. Nobody wan gree follow us package o. They dey fear say na so Felicity will go saga them, because even me say they no too dey reason me like that. You understand? Because they know say my godfather follow me talk, I dey hear. So they no even too dey reason me like that. Na she they come just dey reason for. Godfather. Yeah, my godfather na my big bros wey I still dey respect, wey still dey help me for money based on, you understand? So na Napoli e dey, but now e dey Sardinia. You understand? So when we dey that Sardinia, my godfather dey there. So na he tell me say he no wan dey see me dey do all those things again. I still follow Felicity talk as my friend say I no wan dey do all these things again, because the more I dey grow, my baby dey grow follow me. I still dey do all these things. The thing dey, e get e dey do me, and e come be like say maybe my baby dey grow fast well well, because there's some kind question wey my daughter dey ask me, me myself I dey shock. So I no wan dey live that kind life for her front. I no wan make she come dey see all those screen record. Na so your mommy do this one, na so your mama do this one. You understand? Me myself, I don already dey shame. So I come just dey avoid am. We dey there. Berry come join us because a lot of people involved for this thing. Berry join us. We dey, even when Berry come sef, that girl no get money. No be say I dey laugh her o. No be say I dey laugh her. If they will talk true, make they talk true, because me no dey lie. If for all this world wey I dey talk, so if you say I lie for your head for anyone, serve me juju paper. Una know my name already. So Berry come join us for there. As Berry come join us, she dey come, she carry her friend follow body come. She no carry money follow body come o, epa. This girl come empty handed. Na Felicity still give this girl 30 euro make take pay for taxi. You understand? So she and her friend dey come meet us for where we dey o. They no carry money follow body come. They just buy ticket, enter ship, come meet us for there. Bless na the Na my guy ask. The boy. The bab onimo. Like, they are too relate because they don't get, they broke well well for family. Okay. The boy wey I come dey date, when me and Felicity dey house, na there Berry and the friend come for meet us. We come dey there. We dey there, even the boy sef so still dey beg their Felicity say, See, my godfather, you fit wait first, abeg. See, I no fit again, abeg. You fit wait, no vex. Dey yes, no your vex, abeg. I no fit because I don call una several times, tell una say una follow Felicity talk, but una no dey hear. Una feel say maybe na me dey look for wetin dey this girl mouth, but I no fit again because I don tire. So even the boy so wey I dey date for that city that time, come even dey warn Felicity say, "Alpha, I no wan hear my name for saga one day o." You understand? That one come even tell am say, "See the kind of person wey e be." The day wey Felicity go mistakenly open im mouth, saga am. Say that day, e no go go well because if you and Jennifer get issue, saga Jennifer. I no wan hear one day say na so you mention my name o. The same thing with my godfather. Dem warn this girl. I surprise o. We no dey do friendship again o. Wetin even cause our quarrel no reach anything o, Epa. E no reach anything o. This girl don travel go Swiss. Even before she travel go Swiss, some kind talk wey be say dem dey tell me say stay away from this girl. I no just fit carry stay away from person that dey tell me stay away from am because you no like am. Okay, saga don run, run, run. See why the saga say she go Sardinia, go dey carry pot from one place to another. Na so she dey fall skin to skin. She dey do this one, she dey do that one. Now I still tell am say, "Baby, you see all these things, so na be wetin all those dem my G dey avoid for that side. Na be wetin dem dey tell you say make you avoid o." But now, you see am now say dem don dey bring your leg come outside. Now say she no fit follow me travel again. You understand? For inside there now, I carry phone call my godmother, beg am say, "Abeg, you know say this girl so she still get baby." You understand? And she never dey work. Her documents still dey renew too. So just help me, abeg. Make she travel go Swiss, go still dey find money. Why me dey this side? Because if only one dey travel, she no dey travel, e go dey somehow. You understand? I come beg my godmother. My godmother say, "You sure? You sure say you wan really help this girl?" I say, "Yes, she no dey do saga again. Mo we help am." He come say, "Okay." After my birthday, oh, when they see where Bado dey saga Berry, say Berry go wear Felicity hair. That day, so now, the next day of it, now I count money, 400 euro. Now I give Felicity, say, "Take, make she take go Swiss." You understand? If she dey there now, she dey do her thing, she dey get her money. I no see to the reason again, say my friend dey one side, dey no get money. She go wan buy this one, she go wan buy that one, she go dey wait, you go dey wait for boy. You understand? I come help this girl, she come travel. She travel, she know whether na 2 weeks na she spend that time, abi whether 2 weeks, abi 2 weeks something, I no come remember again before she come back. And she come back, me and this girl, we dey talk o. She dey tell me, and she come back, she send me the 400 back. She send me the 400 back. We dey talk. As we dey talk, no be say we dey talk much like that o. Even that period sef, my girlfriend do birthday for Napoli. I come gist her say, "See wetin happen o. Pablo bin wan come dey follow." They say when you enter Europe, you don already dey 2021. Is that true? Somebody dey confirm. I no understand. For where? Na the person be my mama, abi na the person be my papa? For where? For where? Hello. You know na Jennifer. They put her for strata one. Yes, na strata one na the people. Yes, she confirm am, na she be na strata one. You know, you see, they look some kind people say they don reach that age o. You know, No, see, Epa, the time when I dey camp, I dey date our ghetto boys. So that time, so I dey mostly dey cook, dey give people. You understand? People dey feel say maybe I be big girl. No, I no be big person. I just quick mature. I no be big person. I just quick mature. I'm 23 now. If you no believe, I fit call my mama. My mama go still confirm am. Yeah, if it be you, because guess 23 now complete. 23 now complete last year. This year, so May 5th, I dey complete 24. So which one be 21 when I dey school? Na lie. For in fact, If I calculate this thing, if I calculate this thing, calculate this thing, she enter Europe 2016. He enter, he didn't enter. Me, 2017 o, which 2016? How many of una? I comot for house May 9, 2017. Now I comot for house for Nigeria, May 9, 4 days after my birthday. Now I comot for house. When you enter Europe, Jennifer? Okay, I enter Europe July 14. July 14, 2017. Now I enter Europe. July 14, I enter Europe. Bros, you no vex o. Jennifer na your younger sister, abi you know am from house? Hello? If I know Jennifer too well. Like, how old do you think she is now? Like now? Jennifer is going to 29 to 30 years, Epa. Ewo. No be me and you. No be me o, I know. Epa, wait first, make I put drop camera. The way I dey like this, I don reach pikin of 29 years. No be me o. My elder brother never reach 29 years sef. Calm down, calm down. Jennifer, calm down, calm down. I never reach 29 o. Go back again, I see you well. Go back again. I never reach 29 years. Eh? But nobody reach fashion. I know Jennifer too well. Okay, Jennifer don dey go 38 abi 28. I don't understand. 38 abi 28. People 29 to 30 years. 29 to Na lie, no be me. Okay. We go know just now, sha. As time goes on, we go know. 30 years, ewo. I disable 30 years. God forbid. I never reach like that o. Eh. Go first dey look and dey go. Continue your story. Yeah. So, if all those No problem. I never reach o. I'm just, this year I'm going to be 24. By God's grace, 24 this May. So I never reach that age, I beg, bros. That's why I never want marry. 'Cause I never mature reach. So as I was saying, When Felicity dey do threesome, you dey there? Threesome. When Felicity dey do threesome, all the video they send me now now. I no dey there o. Yeah. When you now, no na subscribe to my, no. Yes, I'm in my early 20s o. People, you subscribe to my live go, please. Continue. I dey hear you. So when all those issues dey go on, say me and Felicity we dey together, Epa, I no lie for you. I really like the girl genuinely, you understand? Because I dey feel say the way they take dey bully her for TikTok, mostly especially when she and her friend Sonia get issue, the way they get take bully her children. Me, they don first post my pikin before, post my pikin RIP o. You understand? For this same TikTok, so they don first bully my baby. But all those things make me get sense. That's why I no dey post my baby again. I no dey post my baby again for TikTok, for social media, only for WhatsApp. And once you post am for WhatsApp, I dey mute people because I no want make they call the standard my baby. Hello, Kadomo. Jennifer, na Azan for Suprata. No. Ah. Because if na that Jennifer that time, that girl na underage, wey Azan come dey date. The girl even get belle for Azan before he enter Europe. He come remove am. No, no be me. Okay, okay. This one na no problem. Person wey I date that time wey be our couple for camp that time na Rati. Me, my Na memory. Gambia guy. No, this one na Agbo boy. This one na Agbo boy. So this issue so wey dey go on between me and Felicity, no be even say na big big deal. No be say na big deal like that. So no be any big deal. Na just because. Jennifer, you know you call Mama Samuel for Napoli. Mama Samuel for Napoli. Yes, I know the woman. Yes, I don fair. That one na place wey I stay 20. He said the years wey you talk, he said na truth. He say na now you complete 24 years. Yes, na people wey know me for that place, for that Mama Samuel place, they really know say I be small pikin. Yeah. But 2018, 2018, 2019, Jennifer Yamweko. Okay. Thank you. This boy wey you call you so really know me. This boy wey call you so you know me. Ologbo one of Paris. Yes. That is na all of us dey Nicola married that time. All right. No problem. All right. No problem. Okay. So, bros, they not confirm my age. You know, there's some guys there, you go dey look, they say they be sister. If they tell you their age, you go shock. Women, they now only men no dey, we dey grow. Women dey grow fast. So continue. Please, guys, wanna subscribe to my live goal now? 4,600 people are watching. Subscribe to my live goal. Let me upload the video on my WhatsApp channel. Let's go, guys. Let's go. So all those issues wey dey go on between. Una believe, una believe, una no believe, rest. No forget about age. Continue with wetin make you come here, jare. Epa, wetin ma just go straight to the point. Wetin constitute between me and Felicity? Felicity dey Swiss, I dey Sardinia. So one of my G say he wan do birthday. He come say ma carry person follow body come. And that period now, people people no dey. E all be like if you don first go the city before, like you don cast, you go need new face. You understand? Na I come say, okay, make this girl, maybe Felicity friend, make follow me. Based on say Felicity don first tell me before, say that girl go like come. You understand? But space no dey. You understand? Space no dey. So when that my G wan do birthday, come say make I carry babe come. Now I come call this girl. How far, you go? Go gather go party. She say yes. Say she will go. Which is that baby Felicity friend. Na through Felicity I still take know her o. I will still take start to dey talk. I come call the girl. We come gather go. When we go, we no use flight. Na ship we use from Roma because the girl dey Roma. I come from Napoli go meet the girl for Roma. We come from Roma go. When we dey Roma now, for inside the ship, we do a video, we post. That period, I no call Felicity because a lot of things dey my head. Me, I feel say maybe her friend, that baby go call Felicity, tell am say, "How far, I dey follow Jennifer, dey travel." You understand? Me no know say she no call her. She sent the way me no still call her. So we dey video wey Juba be. If I no vex, because you know say I tell you say I no dey house. You see say if woman too talk, na wetin If I no be too talk, no, let me even say me you help me, so no be too talk. Nobody may not know me at that West for Paris. Yes. If no be say you come go tell If I no open mouth, if I wait first, if I wait, I no open mouth, carry person sit down, dey tell her say, "See the way make the boy take dey spend on me." Evidence dey show for my body. I fit stay for house for 3 months, 4 months, 5 months. I no go enter that place wey take dey work. Evidence dey show for my body. Dem know, no be wetin say I carry dey sit down dey talk say, "See wetin the boy dey do for me." Dem know this angel of a thing. So even sometimes when me and the boy dey quarrel, when we all get issue, that time when me and angel dey play well well, sometimes I dey dey where angel dey. The angel na go dey talk say, "Body too dey pepper you, you don do. Forgive my brother, forgive my brother, you don do. Rest, body too dey pepper you, rest. And nothing wey never happen, wey never do this." When I no carry am sit down dey tell am say, "See wetin dey happen." No. I no just carry am sit down dey tell am say, "See wetin dey happen." Im dey see the evidence of my Na only Lady Gaga be your friend. Why the rest no go sleep with your boyfriend? Eba, dem many wey don, there be two abi three wey don talk, but I no wan just, as I no fit tell you yesterday abi this morning say I no wan mention those one because they don come and beg me since. Me I no mention their name. Wey go still sleep with your boyfriend? Yes. Na Lady Gaga na toast the boy. No be say na the boy na toast them. Na dem dey toast the boy. Okay. No be say na the boy dey toast them. Na dem dey toast the boy. The evidence wey I send for you, play am now. Play the voice record wey you hear wetin Lady Gaga tell me. Okay. Ah, why you no dey talk since now? You just send me evidence since. I don't know now. I don't know. Person dey tell her say my cloth, my yam dey white. Come join me eat. No. Angel na person wey be say, Angel, this Lady Gaga of a thing so, na person wey be say, na, I know. Me I read where Tompolo Monkey for dey do also. Castel. Because Tompolo, that one now, I give him as I say talk. The baby mama come call them. Me never know say Angel don even call am for back. They tell una say una no saga am, una turn the matter against me. I hear everything. I hear everything. Na why I no come that platform. If baby mama, the boy baby mama dey talk yesterday, dey talk anyhow for the. E no concern me, concern you. Na Angel na cause saga. Na you na come turn am to your own. Okay, Piazza delle. Me and you no get issue. Na you with Angel na get issue. Me and you no get issue. Which one come be say na when I come bring the matter come outside, you come know say you wan come dey talk dey put. If I no bring the matter come outside, why you no bring the matter come outside ever since? Who be that one? Why you never go follow your pikin? Abi na me be your problem? Who be that one? Ya Mazini. Okay, Mona no dey call me again. All this one no dey like. Mona no dey call me because she dey talk yesterday. She dey talk yesterday. Una no call am. Mona no dey call me again. Damio, Damio. Na Via Mazzini, na Tompolo Monkey for the hustle. Mona snap am. Via Mazzini. Mona snap am. Mona no dey call me again. If una just see say they do. Because una dey yesterday wey the girl dey talk say I go comot 6 months belle. Who get for dey comot 6 months belle for Europe? Favore a fame, but why video eh? Get for dey comot 6 months belle for Europe. Via Mazzini. 6 months belle. Get for dey comot am for Europe. Verona, okay. The name. They say they comot 6 months belle. Get for dey comot 6 months belle. Nothing concern me, concern you. Na you with the boy na get issue. Me and you no get issue. And me and you can never get issue. Imagine you were toasting your girlfriend's boyfriend. Hey, Lady Gaga. Say the boy say make the boy use the paper take carry apartment for am. Toasting your, you see una life for Europe. See the way. That's why Easy Boy say una toto dey cold. You see? That's why Easy Boy dey talk say una toto dey cold because. If I beg, make dem beg e baby mama, make e leave me for waste. Nothing concern me, concern concern am. All those rumor wey dey spread about me, all of them na lie. Dem dey comot 6 months belle for Europe. Where he stay today? Which place he for dey work today? The king now win am. Dem dey comot 6 months belle for Europe. Wetin concern me concern you, omo. He don comot for there. He dey watch me. Why he run? If he The man of Ifa Papa, na me, na my head dey want you stay settle. How many years? It's 7 years go reach now. The boy no gree for you. Wetin make you expect say you with the boy go fit still dey? If una wan dey, no concern me. If una no wan still dey, no still concern me. Thank God say you make one statement yesterday say you fit gree make the rest person date am, but you no go gree make Angel date am because you no go fit both say make me no date am. You no try am. You no go try am because I no come meet the boy for your hand. Na you come meet am for my hand. Eh? I no know am for Europe. I no follow person drag boy before. Na for Libya na for tell another boy dey come. I no follow anybody drag boy. When you wait now, they give me better information of Tompolo Monkey. Where for the work? Foreign Verona. Foreign Verona for Catalusia. For where for the do fruit. Wey don forbid am. Mona dey babar am. Mona yo dey babar am. Mona yo dey babar am. The day when I see again, Mona enjoy mat. You know, as he resemble monkey so. If una yo enjoy mat, e go be like say na lion catch am. Use bottle shoot person. Correct. Make it come out now, now. When you land down, make, when you land down in Verona, not be today's house. Well, I tell ya, we don't win now. You don't go to a family, per favore, signora Shendini, per favore, signora Maboro. We don't win. No dey SARS, come to Maboro. Well, I tell Santa Lucia for the hustle. Both man and woman, anyone na for sit up, Polo Mokmo na beat am. If una beat am finish, una send me the video. I want make the beat am. Me want see who wan ask me for here for Germany. Only me who. Yeah. Continue. Uh-huh. Epa, this one wey dey talk say this, that. Even though say anybody wan date that boy, eh? No be person like Angel wey me don take like sister. Me and Angel don do things. Now since when Angel enter Europe, na me and her dey do things. Angel. Na me teach Angel how to use skincare. Na me teach her how to scrub her skin. Na you teach Angel how to Na me teach Angel with my own car how to drive. Na me teach Angel how to dress go club. E dey craze me come outside now. When you know Angel before e black. Epa, this one na photo shoot na. E skin, e clean body na. No, na photo. Why you send me photo shoot video? Why you send me shoot photo shoot? That picture wey I show you, wey be say you take turn back, post that one for there. Ah! Because they go send my picture, go give their Tompolo. Mo scatter ourselves. Make she climb up. If she know say e both reach that stage, make she climb up. Mo cut up where we sleep. Na Felicia. You no get wetin you want to laugh me. You no dey, you no dey. I no be like you wey dey rent house dey give boy. I no be like you wey dey import dey export boy. You na importer exporter na. You na importer exporter. I no be like you, and I can never be like you. At least they dey talk am for live video now say na one boy now don date how many years dey come. Make they talk am for you now. If e sure for you, make they talk am. If e sure for you, make they talk am because everywhere scatter. But this girl, so na me teach her how to dress, na me teach her how to. Jenny's Glow, na my sister dey buy Jenny's Glow, dey go for this idiot. Make they clear her skin. Her skin make me lakpa lakpa. That's why be say na me teach her to drive with my own car. My phone no dey hot. I tell you, if you will, you ya, oh man, I am. You know say anybody want date, that boy? No be person like Angel. Because I too take you like sister. You go dey send voice note dey give me say you no be my sister. Me sef, I no even want the sister. Because ever since when me and you quarrel, I tell you say dey your lane, I dey my lane. I no want the friendship again. But stay far from me. If you see we dey ally each other. Now why I still give you that respect? Say me I call you, me I tell you say, wetin I dey confirm na truth. But as you say, we go disgrace ourselves for TikTok, we go. Don't worry. When we go, even this matter, so when they say, "Angel this, angel that," bros, even sometimes, me and this boy get issue, eh? E get one issue wey me and this boy get one certain time. The quarrel, e long. When they say long, e long. Yeah. I come say I no dey do, he come say no no dey do again, make we rest like that. The quarrel long. His sister call me, we dey talk the matter. I tell her say I don forget. They still call am sit down. We talk say we don forget this matter. Na Angel and one sister wey dem dey call Sister Gloria. Na we come go settle this matter. Na dem na come settle this matter. When you tell know say they really dey close to me. No be say I just carry, you dey put it say, oh, Angel boyfriend wey Angel don date for Europe. I don all of them. Go reach one wey they carry from Italy, from Holland, all of them, from Nat, all of them. Both that married man wey they date for Nat, everything. Go reach Valentine, Terry Ginger, all of them, all of them. Man dey mention name. Man dey mention name. All the boys wey dem don date, apart from that ex that time. Because I no wan mention that one name because me and that one we still dey in good terms. From that boy come, as that boy leave Angel, Angel come dey carry am say Angel come. Personally, I mean, boy no fit leave me today. Say me and I go leave each other. Na that boy now come beg me. Since when me and my ex dey quarrel, dey leave each other, I never go beg am. Na him dey come dey beg me. I dey brush myself up. Wait first, wait first. TikTok wan catch fire. Who dem dey sleep with like this? So dem record you sleep, dem record you, dey sleep with you. Hey, bro, I get TikTok account, I get channel, I get another thing. Wait. When you come here, they tell me say na so your pikin for house. How you want say they send money, they give them. When I tell you say, okay, fine. Come dey use my level for street. I mean, forget say na that place na take start to dey help your life. Na that place na take start to dey help your life. Everybody come to Europe, come hustle. You see me for the hustle ever since. I no dey again, I don comot. I wan spoil TikTok. In fact, after this girl topic, I wan spoil everywhere. Because if I say this TikTok not too calm, I wan Because you be friend with their Topolo. You come and go dey give them my information wey be say you yourself, you know say na nonsense. Apart from this Peter matter, if you come to say another thing, you no know anything concerning me again. You know. You no know anything concerning me again. You dey cry for prick. Yeah? Felicity, I'm coming for you. Faith. Faith. Epa, that one make they say I show this girl my yam wey dey white. I no show my yam wey dey white because I be person. You start say that I pass it tell you today say I be person wey be say I fit stay for. Mona dey gift me o. I fit stay for his house for 3 years. I no go comot for his house. Everybody know that one. I no dey comot for house. They only carry dey see me for outside. If I comot for house for you, you know say yes, you be person wey be say I really value. Na make me comot for house for you. Say I go carry Angel sit down, come dey tell her my life history. Epa, the way me this girl take dey narrate me, say na because say the boy dey give me money, na make me dey buy one brassiere, one something 300. E go say you na your money if I buy brassiere 300 euro. Na my money. Na my money, no be your money. All the money wey I dey spend, na my money, no be your own. Now I play the audio you send for me. Epa, play am. No. Go here. Who be that man wey dey make Baba? No, not this one, the Topolo Moki, the F. Okay, because yesterday, I no wan just talk saka saka thing because say body dey pepper me yesterday. I just scatter scatter the matter. Una dey feel say maybe na me be ex wey no wan gree move on. I no understand. They tell you say since me and the boy dey break up, dey come back. They tell you say I don go beg the boy before. Na him dey come, no be me dey go. Abeg, before I enter another topic, now this one be the get a normal picture. This one not be Photoshop. Oh. No, Epa, scroll. That one may take wear that bun shirt wey wear white shirt wey come turn back. Now stretch mark wey her body make lapa lapa show. Check am well. For show, share me since now. You yourself. I send that for you. Check am. You go dey tell that Potopolo lie. The baby mama wey still be ozo, wey no man still gree move on. Thank God say you no talk say the boy fit date anybody apart from Angel. Thank God say you no mention my name. You say he no fit date me because you know say that one no go happen. Because I no drag am from you. I no go collect am from you. Na you. Abi when you get belle, the boy no tell you say no need the pikin, say make you comot the belle because since you want to dey disgrace yourself. Shebi say, shebi the boy give you sister test, make you comot the pikin, say no be you wan born for am. I think say na everybody na dey born their own. Say you wan born your own. Na wetin the girl talk? He say na everybody na dey born your own. He rather go suffer say he born, he comot the belle. Abi you forget? Why, if e sure for you, shebi the boy get document. Why the boy no sign for the pikin? If the boy really agree say the pikin na your own, how many days wey you spend for hospital, the boy come? Ah, warrior, I'm done. I go, if you make me vex, I go scatter all your secret follow here. Because you go dey talk for the Atopolo platform, say na so, na so they go put money for here. Your man dey hungry for Nigeria. No be now you call the boy, say make the boy rent rent house for your pa and your ma, wey say no dey gree. Your ex baby daddy, dey call am say make rent house for your pa, make go kill you. Avagwa. The boy go Nigeria, go to say, ah, na me give una pikin belle, na me na una pikin born for. He give your mama bag of rice. Who sabi say they don go put money for here, they don do introduction for here, do fiawu. They don yawu introduction. Oswo. 7 years ago, belle wey you get, how many years, the time when you get the belle, how many times the boy clap you? Abi forget wey carry the boy go meet to carry you come say make the boy come dey pay. When the boy tell am say lele, e no dey possible. Say e no tell you say make you carry belle, make you go comot the belle. Abi you forget? No be first time you take born the pikin. Why the boy no dey the pikin life? Why I worry, eh? Say na 3 years. Say na when the pikin dey 3 years, na him take know me. You are a bastard. Wait. No, omo, no make me vex, eh? Wait. No make me vex. All the Peter friend wey don fuck you for Paris, no make me vex dey mention their name for this live. Make you dey mention am na. Make we for enter another one. No make me vex because you dey protocol live video yesterday, you talk say na so now they comot belle. You, I no be like you wey be idiot. Like, I rather comot belle than say I go go born for boy wey be say no go accept me, accept pikin. You dey mad? They accept you, accept pikin. Yet to hear many times she dey enter his sister house. Who worry, eh? Me na share lady for there, no be say. How many times the boy mama dey call you in a year? Say you gwebu diane. Ah, you sabi do saga. Why you no your let me hear the do am? Why muja? Ah, you never just want me your matter come up from ground. Me. You go dey talk, if you see wetin you go dey talk for Etopolo platform yesterday, eh? Me never know, na person never send that for me. Then you wait first. Ah, we got another hot topic. Now I know why Topolo Monkey dey cover for Felicity. Now I know why Lucky Entelo dey cover for Felicity. You know what thing, eh? You say, I will be the chief cornerstone of Lucky Entelo and Felicity. And go reach the Tompolo Monkey. The kind disgrace wey I wan give una this year, eh? The people wey even dey follow una before, they go dey curse una, una bet. May I first through with this faith own first. Hey, if I beg no vex, if you wan talk this thing. Now this one be the audio wey you say may I play. Which one be the audio? Ah, the man beg audio tell me. Which audio Felicity, say Felicity? Which audio this person take tell you? Send that for me. Ewo. WhatsApp channel, oh yeah. If I don't send the video, this voice record for you. WhatsApp channel, oh yeah. If I not too join faith, faith na better ashawo. Don't say that. Which work you give them for Europe, me they call they do? Don't say that. Now the audio you see me I play be this one. When they call my number again, I don't tell you for Okay. When I see evil friend though, I don sleep with person boyfriend finish. You tell am make dem make you no dey call your number again. You wey be still the brother na Bojuba be your name. Oh, your own still dey your body. When they call my number again, I don tell you for phone just now. Say na person I put inside the phone Peter. Peter na my boyfriend. I dey date Peter. I dey date am. So I no say any blah blah blah. You want blah. Moreover, me I no be the same sister. So Hey! My guy, abeg, dey your lane, my dey my lane. Prick don make you detect am say no be your sister again. You see prick, prick. Anybody wey dey talk say, "Oh, prick help," come listen to prick now. Come see the way prick dey speak. Prick can speak in all languages. Prick fit speak as if say na ogbanje dey worry the person. Prick fit speak as if say the charmer. Prick, you never know the power of prick. Everybody say prick. No dey call my number again. I don tell you for phone just now. Say na person I come inside the phone Peter. Aye. Peter na my boyfriend. I dey date Peter. I dey date am. Aye. So I no say any blah blah blah. You want blah. Moreover, me I no be the same sister. Aye. So my guy, abeg, dey your lane, my dey my lane. See, before I finish this topic, una dey subscribe to my live goal. Abeg, na beg I dey beg, I no dey force. Una be don reach there yesterday. Una subscribe to my live goal. Make we for enter Felicity own finish. Let's go. You dey hear so? Anything wey say dem tell you, yes, I dey date am. No be say fuck o, me dey date am. You dey get? I don already tell you wetin I want. As you call me, dey ask me stupid question. I say I be small pikin wey you dey ask me who I wan date or who I no wan date. I no really understand you. Na work me and you gats work. We no be sister. Benin and Delta no resemble. Aye. Abeg, no call my number. I no wan send you this message. Make today be the first and last wey you dey call me. If you wan call anybody, call the Peter. Ask the Peter say wetin make am dey date Gaga. Okay? Call the Peter. Ask am say, "Peter, na Gaga you." You Gaga be? You Gaga be? I go Gaga you. That boy wey you go toast, Ozu. Tell me say you be Gaga. I go Gaga you. You never know where you enter, so you just enter the platform of worldwide. Anybody wey enter this platform don viral already. You know say some months ago, Lucky Antelope and Tompolo Monkey go share CY Badoo naked video, right? It is time to pay back with Felicity. Felicity, I no wan even hear your own side of the story again. As far say you are under Tompolo Monkey and Lucky Antelope. How many of una remember? How many of una remember? One of them dey say Epa, Epa. How many of una remember? How many of una remember? All right. Isa way. Tabule, tabu, tabule, tabu, tabule, tabu. She dey o. She dey, she dey, she dey, she dey. Una dey see life. So Faith, wetin you wan tell Lady Gaga? Dey tell her, dey tell her, dey tell her. 'Cause your matter go soon finish. Dey tell her, dey tell her. Lady Gaga, Faith, bonjour, Barbie. Epa, no vex, sorry. You know that things are not there as before. Dey tell her wetin you wan tell her now. But me, I don already talk wetin I wan talk o. Since the same all of us craze, more craze for the internet. If she ready, if she still go tell that Tompolo say, make the matter still continue. Me too, me still ready for this end. Just because say you say I no go fit come online or on TikTok come dey talk. You dey feel say maybe na Divine wey you know last year, last 2 years, last 3 years, na him still be Divine of this year. E no dey possible. Please, guys, you push power tap, you push power tap for me, power tap, power tap. The same your ex, na the same thing that you dey do. The same your ex wey you first dey, no be you first talk to the boy. Na still you na. The one wey you rent house give, where na? Okay, she dey comment for here. She dey comment for here. Where then? She dey comment for here. Where then na? Where Faith? Epa, you say wetin? No, because she go, if they go there, then go give my picture to their Tompolo. Then go meet their Tompolo, say, see wetin they want talk. Now why all those one no dey talk with, they go dey talk rubbish. No, na so e be, na so e be. Even the matter wey even happen between me and this angel sef, this Lady Gaga so, na even this girl Voltage, na even settle that matter. But I just say Voltage say make tell this girl say make stay away from me, me too don stay away from her. But if we see each other, we dey allow each other say how far, how far. Say make we get each other number, I no get her number again. Hot Choco, where are you? Hot Choco, wherever you are, fly come. Hot Choco. Na Voltage na even settle this matter last when even happen. Even the Voltage sef, even with the Voltage no dey play again. Hot Choco. Where the Hot Choco? Paris, all the girls, nobody wey dey follow this girl dey do friend again. Because this Lady Gaga phone. Yes, nobody wey dey follow. If I this side dey joke, make some of Paris girls, make they just do up me, up me for you. Make you see wetin they want to talk about this girl. Nobody fit tell good about this girl. Come outside. Eh? Nobody, down. Okay, no worry. You and Peter go come back here because I know say na too love una sef. That is the most important thing. But Peter, this girl never marry o, she never engage o, she never born o. For those of una wey dey talk say this girl don born, she never born o. I never born before, eh? I never born before. Na yourself use your mouth take talk, make we enter another topic. I never born before. I never born before. I never born before. All those one wey dey Tompolo, you dey talk say na so I don born. Go here, dey talk say I don born. I never born anything. I never born anything. I never drop for Nigeria. I never drop. I never even lay egg for house. Talk like say I want to wait make e hatch. I no get for Nigeria. I no get for Europe. All right. No problem. Then make you go born the so two children wey you get, two papa. One papa na their old thing o. Epa, good afternoon. Go change this your profile picture first. Una too like prick. Well, like a prick igbe. Go change it. Change it and come back. France na big big name. Hot Choco. No be France, that one na Hot Choco. You are lying. You dey craze. Na everybody na pikin be their problem. Na pikin be your problem. Pikin na trophy. That one dey Italy. Pikin na trophy. Pikin no be trophy for where I dey. If I wan buy, I know say yes, I don get the money to take off. Before I drop the video on my WhatsApp channel, I am saying people should subscribe to my live go now. No be wetin I talk since. Say maybe na pikin dey do anybody. Na pikin na dey do you. Pikin no dey do me, eh? Mona power tap, Mona power tap. Na pikin na dey do you. Pikin no dey do me. Come look my hand. You see say pin dey inside my hand. I never get money. I wan go dey. I mean, one born today, I go go dey find one give money. I wan take train pikin. I wan dey look my pikin dey get joy. Say yes, I born at the right time. I no wan born say I go dey suffer. WhatsApp channel. That's why for the Europe, e never reach. Must my pikin come join for the suffer? Somebody should write out my WhatsApp channel out for them, please. Abeg, do abeg, maybe move for the, maybe to see the. Born, the girl don born na lie. Who don born? E come and not plan now. What is this thing? If I can see me down, me dey scream. I wan scream, kabo. You dey follow the Peter, but the Peter not say, See, I mean, if you enjoy this topic, I mean, we change topic. If I mo change am, mo change am because this one no be any issue. Na because say the girl dey tell me say make we do wetin me wan do. Na why I even carry am come TikTok. If not, I no even carry am come. Because you know say I no be, she know say I no be TikTok person. Na why she tell me. How you dey? As she tell me, now tell her say I go fit one for you. Eh. Nice queen. Abeg, una wey get my WhatsApp channel, more than the channel dey give people no get. Nice queen, message me, me I send you my WhatsApp channel. No problem, you do well. So all of una wey go dey listen to wetin Tompolo dey talk, all those things wey Tompolo talk, start to the end, all of them na lie. Wait, if you want me I continue again, eh? You pay money o, the money just expire. Eba no, the only way wey be say this matter go take continue, na be if that baby mama continue to go dey talk for Tompolo platform, because it's small, I just give small disgrace just now. If e continue, I'll carry am come here, mo come finish am. Because when I tell you this matter, I mention the baby mama. Wait first, the baby mama get that over you as far as e don born for. If I wait, when I come meet you for this matter, I mention the baby mama, talk truth. No, you no mention baby mama. Okay, the matter na carry come. Who say baby mama come turn am to you? I just dey let you dey know now say the baby mama has right over you, and for that. E no concern me, concern her. Na why as I carry this matter come for you, I make sure her name no. I think say na Angel, I mean, na get issue. Yes. As someone that subscribe to my live platform, go dey talk rubbish. Wetin concern me, concern her? Subscribe to my live go. Subscribe to my live go. Give me lion. Give me, no, una see my live go for there. Una subscribe. Epa, if this matter continue, say baby mama continue, we'll cut disgrace ourselves, we'll cut talk where we sleep finish. Because me know say the angel fear no let am come on life. E know. You know say evidence too much. So make we all rest like that. The angel will make it pause first. But if e still say e still get strong, get, we'll still come back again. No return match. Oba no dey go transfer. We dey here. Nora, go and wash your hand. Yeah. Okay. But abi, I wan come down, I wan do something, abeg. Come down, come down, come down. This I no dey house before. Come down. Okay, thank you. When I first subscribe to my live group before I send that video, that thing, they will get finish, you tori. In case you dey bring am again, you pay money o. For time wasted and time duration. Pay money. Subscribe to my live go. Good afternoon, everybody. Papa Noah, good afternoon. Yeah. In case you need the WhatsApp channel, DM me, because even if I post am to you, e no go open. So DM me there, I will send it to you. If you need the WhatsApp channel. That's 2 minutes. Bless me. All right. No go another topic. Please, power tap and share the live stream. You must to my live go. Una subscribe to my live go. Una subscribe to my live go. Now, good afternoon. Na time I still dey make una dey happy. Una subscribe to my live go. I wan comot for B1. Good afternoon. Una just type Enogie, just type Enogie and Fans. Just type Enogie and Fans Solution Center on your WhatsApp. Just type am, Enogie and Fans Solution Center. Enogie and Fans for WhatsApp. If you want post a story, just type am, Enogie, and follow me. Check your WhatsApp, people. Make I check my WhatsApp. Okay. Hot Choco. Epa, good afternoon. Come on video. Yo, my head dey hot. Power tap, power tap, guys, power tap. Guys, subscribe to my live goal, subscribe to my live goal, my live goal dey there. Let's go. Subscribe to my live goal. Good afternoon. Good afternoon. You carry that your camera, eh? Carry am stand for one particular place. Make e for no dey wave. Yeah, I feel like this because I just sit down for bed, cold dey. Eh, you no get heater for your room? No, heater dey, but I open window. One of the power tap, one of the power tap. Yeah, tell us why you are here. Epa, na because of Tompolo and Lucky Nice, the way they take dey saga me, the thing don, like, e don tire me. You understand? I don tire. Normal, before I be dey keep am in, based on say I fit dey do saga before, but e don too much because of this saga thing. So a lot of people don stay away from me. Saga before? Yes, I fit do saga before. If you saga me, you do abi small small ones? No, small small ones. Now, if you saga me, you understand. You drag me, I drag you. You understand? So na so e dey do. But since when me and Felicity dey do friendship, na since last year now our friendship tight well well. You understand? We fit dey talk before. Na through TikTok I take know her. That time wey we dey talk, she dey camp. She dey camp. So when our relationship don dey dey tight, she don comot for camp that time. And that time, she and her baby father get issue. The issue loud well well for TikTok, wey be say baby father dey drag e baby mama, e baby mama dey drag e baby father. You understand? Based on say the girl na my friend, the boy too na still my friend. I don join this girl saga e baby father. E baby father come go saga my boyfriend and my baby. I come go beg the boy, tell am say make e no vex for wetin I do. Say I join baby mama saga am. So the boy come forgive me, that one come pass. So fast forward to inside last year, after my birthday. After my birthday, me and Felicity, we dey do things together o. I no lie for you, Epa. E no get wetin I go wan do at that time when me and her dey talk, when I no dey tell her. Even my business when I start sef, I follow her, I call her, tell her say, "How far, my girlfriend? I wan start this business o," because for TikTok na so so hair and clothes dem dey sell. Me, I wan dey sell supplement. You understand? She come say, "Okay, that one still good." I come follow my guy talk. My guy come give me money. I come start the business. First of all, before I start the business, I first buy some things first. I come tell am say, "Make I try these things. If e work, if I buy am, I go still buy for you also. Based on say you be my friend, I go use am. Make you too still dey use am. If e work, I go come buy more when I go dey sell." She come say, "Okay." The first batch when I first buy, I come send am give am. She use am. She say the thing still dey work, all those kind of stuff. I come say, "Okay, me too, I still dey see am, e still dey work for my body." But this thing so, na gradually, gradually process. Dey talk o, I dey hear you. I come order the rest of the things. I order the rest of the things. I come send am give her. She dey use that one. So when I send give her, she say she'll pay me the money, but she no come give me based on say that time she dey into stress. She only comot for camp. She dey stay with her friend for house wey dem dey call Precious. That one dey stay for outskirt of Padova. So she dey stay with that girl for house. I dey send her everything. Until when she come comot for that her friend place, Precious, two of them get issue, she come go rent house. Even that period so wey be say she and Precious get issue, because of Felicity, based on say me and Precious dey talk, Precious even don come my house sef. Because of things wey be say me and, based on say me and Precious dey together. No, no be you o. Continue. No be you. So this girl so wey dem dey call Precious, na Felicity friend, na still my friend also. You understand? But na through Felicity I take know Precious. You understand? Una dey gift na, I dey give na true back to back story every day. E no easy o. People should be So na through Precious, through Felicity, I mean, na take know Precious. Na me and Precious friendship take tight. So Precious come follow me go my house for Napoli. We come dey together. So when we dey there, I no go lie, I no be say we dey gossip about anybody. We no dey gossip about person. We no dey talk anything o. I come surprise say when Precious go back to her side, she come go dey tell Felicity things wey be say e no sup. The matter come cause issue. Who be Precious? Precious na Felicity friend. Okay. Na Felicity friend. When Felicity comot for camp, that her friend so na help her when she come dey stay for house for outskirt of Padova. When me and her take dey see that time, if I come Padova, come greet my ex guy that time, she dey come meet me sef. I go even give her money, go even buy something for herself. You understand? Na so our friendship be. So when she and that girl get issue, she come tell me say see wetin the girl do, say she no like am, those kind of stuff. So she come tell me say see wetin the girl talk. I come say, ah, na lie o, me and Precious no talk this kind stuff o. Say about your baby father, all those kind of stuff. I come like say me and this girl no talk anything like that. You understand? The thing come dey vex me, and that day sef, I even dey hospital sef. About matter wey I tell you concerning my friend, I dey hospital when they come. I come dey insult that Precious. Say, Precious, why you dey lie? Me don tell you anything concerning Felicity? Why you come dey change the topic? Because say you wan be friend to the girl and her baby father. You wan dey change word for my mouth. So I come dey insult that one. Because of Felicity, I come go saga that girl for TikTok. After I comot for hospital, I come saga the girl. That one come pass. My Felicity friendship come dey tight well well. I no lie for you, Epa, I dey assist this girl o. Because that time she comot for camp, everybody dey laugh am say as she comot for camp, so she no get where she go stay, she no get where she go go. You understand? Even money to even rent herself, she no get. Na me still make one or two calls, still call am say, how far, come go Bologna, go collect this 400. You understand? Make she for see money, she take go stay rent house. So she go rent house for outskirt of Padova. That is na that house so wey she rent, so na e godfather give am the house o, which is Lucky Treviso. Na he give am the house. Na wetin she tell me. She say that house so Lucky Treviso baby mama wey get twins, wey get two children, dey there also. So na there dem dey stay. She say if she buy foodstuff, the Lucky Treviso baby mama dey eat the foodstuff. You understand? And this Lucky Treviso so na e godfather. And this Lucky Treviso in question so dey ask am out. Say Lucky Treviso say he wan sleep with am. Say he no go fit. You understand? Based on say he dey the house and that woman too still dey the house, say he no go fit. Na there Felicity for carry phone call person wey dey call one Ghana man. Felicity come call the man. Sir? Somebody just called me and say, "You don insult me before." Is that true? For where? Abeg, me bring am come o. For where? I never insult you before. That one na your lie. Me, I never insult you before. Even when I dey follow their Lucky Nice, I still talk am. When I dey follow Felicity that time, when I dey dey their Lucky Nice and Topolo live stream, that time you and their Topolo never get issue. So I never insult you once. Okay. No. I never insult you once. That one na lie. Lie. Yes. Continue. I never insult you once. Because na since last year I even start to dey pay attention to your live stream. Okay. Yes. You first tell me since na Facebook. So, Yes. So when all those things dey go on, when she take dey that Lucky Treviso house, she say Lucky Treviso dey ask her for toto. So say Lucky Treviso, whether they push am for the house, so I no remember how she take tell me the thing again. So she come tell me say she don see house, another house again for Padova. She no tell me say na one man o. Later now she come tell me say na one Ghana man na rent the house wey she dey for Padova. Na one Ghana man rent the house. And before that time, when she tell me say na one Ghana man rent the house for her, that time when she dey come dey meet me for hotel, that time when she dey with Precious, I show am one man for my TikTok. Say this man dey follow me dey talk o for years now. I no answer am based on say I dey into relationship. You understand? I say, but the man, anytime they ban my account, I get new account, the man see me, they always dey message me. I come show my friend. From there go, my friend go dey tell me say Ghana man help am. One Ghana man help am. So me no know the person. But you dey tell me say Ghana man help am, Ghana man buy am TV, Ghana man buy am bed frame. You understand? So me, my instinct come dey tell me say, you sure say no be this Ghana man wey you show this girl so? This girl dey always dey talk about. I no just come reason am. I just chill. So that period now, I no get money. Things really hard for me. You understand? So I come tell am say, you see, now my document dey renew. You understand? I no fit travel without my passport or my document. So I wan travel go Sardinia because for there I get a lot of people when I dey do things for that time. So I wan go there go find money. You understand? She come say, okay, no problem. So when I wan go, I come follow my bros talk. My bros come say if I dey come, I carry person follow body come. I come say, okay, I come follow her talk, you go. She say yes, say she go go. I say, okay. They come buy ticket for us. When we reach airport, unfortunately, they say make I pay for my bag. And me no get money for card. So she come go. She come first me go. The next day, another person come buy me ticket. I come take go. We reach there, we dey, we see each other. I come even dey vex sef, say person wey I go meet, I no like am. You understand? I come dey complain, dey give her, say person wey I go meet, I no like am. I no know say na this kind person dem wan carry me come meet. E still come dey paro me. But when me and the guy come talk, I come gas to know say no be so the boy be. You understand? Because if you dey judge book by its cover, I see guy be, you still no to know the person well. So we come dey this guy house o. I come dey date this guy in question. So when I feel dey talk say I no like o, I come dey date the guy. Because say the guy still get mouth for the city. A lot of people don already dey talk say they no wan do anything with me and Felicity based on say we dey do saga, especially Felicity for inside. They don dey talk say they no wan do anything with us. So me, na me need money. She too still see. But wait first, before you continue. Nobody should judge her on the kind of business she has done in the past. Please. Because we know how this Europe be, no work, but most especially ladies. Epa, me don first work before, I no lie for you. I don work for three restaurants, so I don work for Bologna, I don work for Napoli. The time when I just first new enter this TikTok, I dey work for restaurants. Even their EA, my baby sef, they go remember. Change work. Yes, because the expenses too much for me. Yeah. Na only me wan dey. So the things I no just fit. You understand? How old were you? Wait, wait. How old are you now? Me, I be 23 now. If you be 23 now, with all the things wey you dey talk since like 40 years, how old you come dey when you enter Europe? But I dey 14 years when I enter Europe. You dey shock? No shock o. If I no shock, come sit down. A lot, a lot dey. That's why I tell say the bully don too much. Abeg, I don tire. Make dem leave me alone. If I come sit down, abeg. The bully don too much. Egbe wo me, I no lie for you. I just, the way the Atompolo dey insult my mama, e no make sense. Make dem leave me. Enter Europe. I dey 14 years now. I born at the age of 16. You see why I dey talk say parents for Naija, parents for Naija, I dey come for now this year because na bad upbringing na im dey bring a lot of girls. Abeg, when na so we dey talk, I no be Edo, I be Agbo girl. Because of bad upbringing, not just Benin, not just Benin. I no dey talk say only Benin parents. This has to do with Nigerian parents. And the only thing that will make you to leave the house at 14 to anywhere you wishes to go is bad upbringing. No money. Yes, na Libya. No money. If na house wey love for dey work or wey get good upbringing, 14 years, you just dey finish your JSS 2, abi maybe JSS 1 or so. Yeah, I just wan enter JSS 3. I just write my JSS 2 exam. I wan enter JSS 3 now, comot for house. Can you imagine, my people? I'm coming for Nigeria parents here. Bringing 14 years, 15 years, 16 years to Europe must stop this year. This year is going to be very radical for most, especially the Nigeria parents. How many of you are in support of me? Because a lot of work dey wey I go do this year. I know say I'll get a lot of enemies o, but I don't care. Protect the female children. They are the future. The female children are the future. Protect them. When a woman is of age, she can also mother a child. When a woman is not of age, she can never mother a child. Continue. I just feel for you. But let me tell you something. That pain wey you carry come here today go leave you today. I mean dey tell you so. No, amen, amen. I beg. I don tire. I don tire. I no lie for you. Na every day I dey take weight gain. I be slim person before, I know, but I say I wan add weight. But the more dem dey put frustration for my body, I go dey reduce. People dey look me like say maybe I dey sick. I no dey sick. I dey okay. Na just overthinkness wey I dey think about these people dem dey drag me every market day. E is fucking too much. I don tire. Dem be no dey do all these things before o. Dem be no fit dey saga me before o. If dem dey drag you, I go dey drag Felicity. That's the big. So, if dem so drag you said beat Felicity. If dem dey drag you, I go dey beat Felicity. Until dem leave you before Felicity go get peace for my hand. From today, henceforth. Share the live stream. So when me and Felicity travel, I no lie for una. Nobody wan gree follow us package o. Dem dey fear say na so Felicity will go saga dem, because even me sef, dem no too dey reason me like that. You understand? Because dem know say my godfather follow me talk, I dey hear. So dem no even too dey reason me like that. Na she dem come just dey reason for. Godfather. Yeah, my godfather na my, mo say na my big bros wey I still dey respect, wey still dey help me for money based on, you understand? So na Napoli e dey, but now e dey Sardinia. You understand? So when we dey that Sardinia, my godfather dey there. So na he tell me say he no wan dey see me dey do all those things again. I still follow Felicity talk as my friend say I no wan dey do all these things again, because the more I dey grow, my baby dey grow follow me. I still dey do all these things. The thing dey, e get how e dey do me, and e come be like say maybe my baby dey grow fast well well, because there's some kind question wey my daughter dey ask me, me myself I dey shock. So I no wan dey live that kind life for her front. I no wan make she come dey see all those screen record. Na so your mommy do this one, na so your mama do this one. You understand? Me myself, I don already dey shame. So I come just dey avoid am. We dey there. Berry come join us because a lot of people involved for this thing. Berry join us. We dey, even when Berry come sef, that girl no get money. No be say I dey laugh her o. No be say I dey laugh her. If dem talk true, make dem talk true, because me no dey lie. If for all this world wey I dey talk, so if you say I lie for your head for anyone, serve me juju paper. Una know my name already. So Berry come join us for there. As Berry come join us, she dey come, she carry her friend follow body come. She no carry money follow body come o, epa. This girl come empty handed. Na Felicity still give this girl 30 euro make take pay for taxi. You understand? So she and her friend dey come meet us for where we dey o. Dem no carry money follow body come. Dem just buy ticket, enter ship, come meet us for there. Bless na the Na my guy ask. The boy. The bab onimo. Like, they are too relate because they don't get, they broke well well for family. Okay. The boy wey I come dey date, when me and Felicity dey house, na there Berry and the friend come for meet us. We come dey there. We dey there, even the boy sef so still dey beg na Felicity say, say, "Ah, my godfather, you fit wait first, abeg." See, I no fit again, abeg. You fit wait, no vex. Dey yes, no your vex, abeg. I no fit because I don call una several times, tell una say una follow Felicity talk, but una no dey hear. Una feel say maybe na me dey look for wetin dey this girl mouth, but I no fit again because I don tire. So even the boy so wey I dey date for that city that time, come even dey warn Felicity say, "How far, I no wan hear my name for saga one day o." You understand? That one come even tell am say, see the kind of person wey e be. The day wey Felicity go mistakenly open him mouth, saga am. Say that day, e no go go well, because if you and Jennifer get issue, saga Jennifer. I no wan hear one day say na so you mention my name o. The same thing with my godfather. Dem warn this girl. I surprise o. We no dey do friendship again o. Wetin even cause our quarrel no reach anything o, Epa. Na wow, my people, una don listen to this girl story. Abeg make una no forget to subscribe to my YouTube channel and drop your opinion for the comment section. Thank you.